A masapen in a hun manpha hon pia i Toupa Pathian tungah kipahthu ka gen masa hi. Tuni in a kikum khawm leng, ngaihtuah khawm leng uthuai sak tu, sinsakna a diklou toh kisai ahi. Khovel kha na et chiang un a, i et chiang in a, a tak leh a lem kithuahna khovel ahi a. Sum bang leng i theihsiamna ding in sam leng, sum bang leng a taktak a om a, a taktak a note. Huan a, a lem leng a om a. Sum lem toh sum tak a kitoh pol a hong om chiang in a, i theikhen kei ahi. Ei lawi bang in tuh kitheikhen lou mah ahi. Ahihhang in a, a theichian mahmah bank a semte bang, huan a dukan a na semte bang, a sum hichi a khoih mai uleh leng, a lem ahi chih kha man khe gei mai ve ua. Huaiziakin a, khovel i chih hi, a lem toh a tak kithuahna khovel ahih ziakin a, a lem a thei hetlou a honpi khat a dim a om dia. A lem ahihlam a theichian mahmah bangzah hiam leng om ding ahi. Huchi mah bang in a, puannak bang leng na lei uleh kha, a lem a tak a om dia. A company a, a company a lou. Maw, thil himhim khedap bang leng, Adidas te a bang om a, leh a tuam deuh, Adidas kibang dek lou mahmah hichi in a om hi. Huaiziakin, i khovel kha, a lem leh a tak kithuahna khovel ahih ziakin a, Pathian thutak sinsakna leng, a lem leh a tak chih kha na om mahmah hi, chih thei leng uthuai sa hi. I Laisiangthou leng, a lem a om ahi chih a chiang mahmah a, hon gen chiang a, a lem a kipan a kiven ding dan, a tak theihna kipan a hong om ding ahi, a chi ahi. Tuni in a sum lem bang hichi in en lehang kha, a lem ahihlam pen kha, a lem apan a theikhe ngeilou di chihna. A taktak sum taktak, a note taktak hiai ahi chih non theikhe chiang kha, oh, hiai dan hi ve leh a lem chih hon theikhe pan di nei ve. Huaiziakin thutak na thei ding ua, thutak in hon suaktasak ding a chi ve. Thuzuau a kipan a kha a tak thei ngeilou ding in, thutak non theih chiang a, a diklou pen non thei pan di. Huai kha Jesu in a thugen dan ahi ve maw. Thutak i theih ma in a, khem in om i hihlam i kithei kei a. Thutak i theih ma in a, mangthang i hihlam i kithei kei a. Thutak i theih ma in a, Pathian thumang lou i hihlam i kithei kei ahi. Himahleh mi khat in a, thutak hon mu a, thutak tungtawn a suahtakna hon muh chiang in a, oh, khem a na om ka hi dan hi, hi kei ve leh chih hong kimukhia a. Thumang lou ka hi ve leh chih lam hong kitheikhia in a, mangthang ahihlam hong kitheikhia in a, chih in a hinkhua hong kikhek thei ahi. Huaiziakin a, tuni a i kikup ding hi, nak poimoh lou mahmah hi, a lem leh a tak chih kha tuni a gen ding hi a. A tak, thutak non theih chiang a kha, mangthang na hihlam bang hong kiphawk khe deuhdeuh di chihna. Bel a mangthang hi nawnlou maw. Mangthang a omte'n bel a mangthang lam uleh kitheilou. Khem a om lam uleh kitheilou. Diklou ahihdan uleh kitheilou. Hichi a om a om mai uh ve. Sum lem, 500 lem, a note maw, kua in a, a taktak sa khovel a dim a om ve. Christian bang leng tampite, vangam lut dek kingaihtuah tuah. Huai a ticket puak pen uh kha, fake chih hon theihkhiak chiang a, diklou hi chih hon theihkhiak chiang kikhel hi mai ni maw. Huai bang dan in hi, sum lem i kuah khak a, i zat theih hetlou mah bang a kha, na vangam ticket bang leh kha, a dik kei khang ngial leh hou, zat theihlouh a om ding in, oh, nak poi nei maw, kon thei ngei kei a chihte group lak bang a tel kha thei na hi, chih kithei dia hi. Huaiziakin a, tuni in, hiai en khawm leng ka chih chu, a lem leh a tak ana om mah hi. Khalam thu toh kisai a leng, pianthakna thu toh kisai a leng, Bible sinsakna leng, a lem leh a tak mah ana om taktak mah hi, chih thei leng uthuai sa hi. Tua i theihsiamna ding in a, hichi in a gen leng uthuai ka sa. Hiai a lem i chih hiam a sinsakna diklou i chih pen, pawlpi khat a om ahi kei a. Theisiam hia? A pawl a om ahi kei a. Huan a chi leh kuang a om ahi kei a. Huan a mi nam bing khat a leh a diklou om ahi chih leh hi tuanlou ahi. Hiai a diklou om i chihna pen bel, a sinsaktu khat in a, a sinsakna a dik kei leh, huai kha a lem hi mai ahi ve. Huaiziak a pawl a, hiaite pawl a, a sinsakna diklou, hiaite pawl a sinsakna diklou chih, a pawl a sinsakna diklou om hilou in chin, sinsaktu a kinga hi chih thei leng uthuai sa hi. Tuni in a, tua i theihsiamna ding in a, sinsaktu hiai a, a diklou, a lem kichih pen kha, koi a hong kipan a, tua bang dinmun a ki om a, a diklou lak a ki om kha hia, ahihkeileh a dik lak a ki om kha hia chih na theih chetna ding in hiai tuni hiai na ngaikhe leh chin uthuai sa hi. I theihsiamna ding in Laisiangthou mun khat sim phot ni leh. Matthai bung 16, Tang 5 kipan in a, tang 12 tan kon sim suk di. Sau simna in a thu na ngaikhe chiat ni leh. Matthai bung 16 tang 5 pan in a. Huan nungzuite gal khat lam a tun un, tanghou a pua mangngilh ua, Jesu'n a kiang uah, Pharisaite leh Saddukaite silngou lakah kiveng unla pilvang un, a chi hi. Amau, tanghou i puak louh ziak uh eive, chiin a kingaihtuah uhi. Jesu'n huai a thei a, Ginglahte aw, bang achia tanghou na neih louh ziak ua kingaihtuah na hi ua? Tu nangawn in na lungsim un na thei nai kei lailai uh maw? Mi 5000 nek tanghou phel nga leh a khamval uh bawmpi bangzah na dimsak zah uh na thei gige kei ua hia? Mi 4000 nek tanghou phel sagih leh a khamval uh bawmpi bangzah hiam na luah dim uh chih theilou maw? Tanghou thu na kiang ua gen louin, Pharisaite leh Saddukaite silngou apan pilvang un, chih gen ka hi zaw, chih bang achia theilou na hi ua, a chi hi. Huai takin, tanghou silngou lakah pilvang dingin a sawl kei a, Pharisaite leh Saddukaite thuhilhna apan pilvang dingin amau a sawl chih a thei ta uhi. Huan a mun khat i sim lai dia, Marka bung 8. Marka bung 8 tang 14 pan sim suk dia leh. Bung 8 tang 14 pan in a. Huan a nungzuiten tanghou a tawi mangngilh ua, tanghou phel khat kia lou ngal long ah tanghou dang himhim lah a nei kei uhi. Huan aman a kiang uah, Pharisaite silngou leh Herod silngou lakah kiveng unla pilvang un, a chi hi. I Laisiangthou simna i et akipan in a, i muh leh i theih kha a chiang mahmah khat a om ahi. Pharisai silngou maw. Pharisaite silngou a om a, Saddukaite maw, silngou a om a, huan a Herod silngou. Hiai a silngou a gente kha khat, nih, thum ahi a. Hiai silngou a gen tengteng kha tanghou toh kisai gen ahi kei a, sinsakna toh kisai gen ahi. Pharisaite silngou, Saddukaite silngou, Herodte silngou. Huchi chu Pharisaite sinsakna, Saddukaite sinsakna, Herodte sinsakna. Hiai sinsaknate kha gospel tangthupha ading a melma hi chi ve. Sinsakna diklou ahi chi ve, i Laisiangthou. Oh, huaiziakin Jesu'n a, hiai sinsakna diklou a chih pen kha, amah hong pai ma a Jerusalem khua a sinsakna ana paite gen ahi. Hiaite sinsakna kha hiai teng sinsakna maw hiai. Pharisaite sinsakna, Saddukaite, Herod sinsakna kha Jerusalem a a hong pai a, Jerusalem khua mite ana paipih uh, ana zui uh leh ana kisinsakna uh ahi chih thei pah phot leng uthuai sa hi. Huaiziakin a, hiaite kha tuni'n a ka khoih man kei ding a, himahleh hiai sinsaknate hong kibulphuhna, hong kipatna bangchibang hiam chih pen kha tuni'n en phot leng, a next a i et man chiang kha hiai en di hi. Ahihleh hiai a Pharisaite sinsakna, Saddukaite, Herodte sinsakna a content i chi hiam maw, a thugen pen uh bang pen tak ziak a Jesu'n hiaite a pilvang di chi hiam? A ziak chu hiaite sinsakna kuamah kha mangthang hon dam kei a, hiaite sinsakna tungtawn kuamah khalam a dingin mi bawl hoih kei chihna ahi ve. Hiaite sinsakna Christian hinkhua hinna dingin a lampi a om kei. Huaiziakin kha Jesu'n a hiaite manna bei ahi. Ngeingai lou ding ahi. Gospel toh kimelma ahi. Hotdamna la tun lou. Hotdamsate, piangthak tate khanna ding a sinsakna hoih leh pe theilou ahi uh. Huaiziakin a hiai sinsaknate kha tangthupha ding a sinsakna diklou melma hi, a chi dan ahi ve. Huaiziakin kha hiaite hoihtakin a ngaihtuah leng uthuai sa hi. Ahihleh hiaite sinsakna kha i lut ma in a hong kipatna dan pen kha saulou in en phot leng uthuai sa hi. Hiai a esa dingin a, hiai a hi, Thukhun Lui hun a, i Laisiangthou bu 39 hilou hia? Bu 39 kha i nei a, hiai Thukhun Lui hun pen kha koi a bei a i chih leh, Malaki a bei ve maw, Malaki. Hiai a kipan in a, hichi'n en leng. Hiai thukhun lui toh thukhun thak kikal ah hi kum bangzah kia le? Kum 400. Kum 400 kia hi ve. Ahihleh ngaihtuah leh, Laisiangthou bu 39 om khin ta. In a thukhun thak ni kipan nailou, Mathai kipan nailou. Huchi lak a kipan in a, hiai kal gap kha saupi ana om den dan eive. Ahihleh hiai kal gap i chih kha kum 400 sung. Laisiangthou sut mi leh a siamte'n a gen chiang un kha, hiai kum 400 sung kha Pathian kha silence, i chih kha Pathian kha dai didi om ahi. Hiai hun sung in a, Malaki toh Mathai kikal ah kum 400 a kia a, hiai kum 400 sung in a Pathian vehna om kei a, thil lamdang bangmah om kei a, Pathian in zawlnei leh hon sawl kei a, zawlnei kamsang chihte omlou ahi. Dai zikzik a om ana hi dan eive. Ahihleh tun ngaihtuah leh hiai Pathian dai zikzik a kum 400 sung om chih pen hi thil namai hilou eive. Ei loi minute 1 dai ni i chih leh kidai zoulou. Maw, minute 1, minute 2 dai di de ni chih chiang leh i chih ba thak maimai ve maw. Thak gen chih cha kidai zoulou eive. Ahihleh tun in a Pathian i chih hi thil tengteng siamtu, thil tengteng bawltu ahi a. Huchibang a minthang leh a thupi Pathian hat kum 400 sung dai vingveng di chih pen hi ama ding in thil baihlam ahi diam? Ana i khol lou di ve maw. Huaiziakin a hiai kum 400 a daih pen kha bangziak a dai hiam i chih leh, hiai hi kei mimal sut dan ahi. Bangziak a Pathian dai mawk hiam i chih leh, a mawk daih hilou in chin, Pathian a dai dide, vehna omlou chihna hilou in chin, hiai pen kha exam na hun chi ve. Exam na hun ahih ziak a, Pathian bel a lak ua om, pai bel pai in, om om hileleng, dai dide, kam khat leh ka lou, bangmah leh gen lou, hichia kha om e. Exam hun chiang a kha, exam enkaite loi hong lut chiang a kha, dai dide hong lut un chin. Kuamah pau phal lou. Bangziak a hiai exam hun chi ka hiam? Genesis a kipan a Malaki tan laibu bu 39 tak Pathian in a nungzui, zawlnei tungtawn a piak om ta. Ahihleh Israelte kiang kha, hiai laibu na neih uh kha, Gentile te lak a tangthupha, hotdamna thu, thilsiam thu, Pathian hing om ahi chih dan thu, kei na hon a theihpih bang un a, Gentile te kiang a theihpih un la, hiai ka laibu a gelh thoh tungtawn in a, thu ana gen ta un, chia kha, Israelte kiang a, a tel a omna san uh kha, a exercise ni, ana sepna uh hiai mun hi dai ve. Huaiziakin hiai hun sung pen kha, ka Laisiangthou bu 39 te, bang na na chi kep ua, bang na na chin sinsak ua, bangchin midangte kiang na na pe sawn ua, bangchibang in tangthupha thu na na gen ua, bangchibang in Gentile te kiang na na hasuan ua, chih hiai tangthupha a genna ding ua, Pathian kum 400 sung hun a piak eive. Huai kha amau a ding kha exam na hun eive. Exam na hun ahih ziak un a kuamah himhim Pathian in a houpih lou in a, dai dide in a om uhi. Ahihleh hiai hun in a, a exam na uh, a hih hoih uh hia, a hih hoih lou chih kha, saulou Laisiangthou en zual leng uthuai sa hi. Romte bung 2 na phen lou. Romte bung 2 tang 17 a kipan na sim suk dia. Romte bung 2 tang 17 a pan sim suk dia. Romte bung 2 tang 17 a pan 24. Sau chu sau sim thou hi, hileleh a thu i deih ziakin sim ni leh. Himahleh nang Juda kichi na hi a, dan a kinga in Pathian na suang hi. Nang Juda mite aw, dan a na kinga a Pathian na suang hi. A Laisiangthou a kinga un, Pathian tel ka hi uh, Pathian mite ka hi uh, Pathian a mi zatte ka hi uh, zawlnei kou mite ahi uh. Maw. Van leh lei siamtu ka Pathian uh ahi, ka Pa uh ama ki, a thu kigelh ahi chia. A Pathian na, a Pathian toh, a Laisiangthou toh kisaktheihna ana zang uh ve. Ahihleh hichi'n a chi a, a deihlam na thei a, thil hoih zawte, hoih na sa a, dan a hilh in na om hi. Ha. Nangmah mittawte pipa, mial laka omte vakna hi'n na kigingta hi. Mittawte pipa, a chi chu Gentile mittawte, Gentile te pi ding, Gentile te lam haihte, lam dik a pi ding, chia Pathian in ama kha hamphatna a piakte ei ve ua. Huan a, tang 21 ah, huchibang na hih ngal leh, tang 20 a kon sim suk thak dia. Dan a pilna leh thutak omdan na theih ziakin, mipil loute hilhpilpa, naungekte hilhpa in na kigingta hi. Huchibang na hih ngal leh, nang midangte hilhpa, nangmah na kihilh ka hia? Nang mi guta lou dia hilhpa, nang na gu nak maw? Nang angkawm lou dia hilhpa, nang ang na kawm maw? Nang milim hopa, nang milim biakin a thilte na gu nak maw? Nang dan suangpa, nang dan a na tat lek ziakin Pathian na hihminse zel ahi maw? Pathian min noumau ziakin Gentelte lakah gensiatin a om ta hi, chi a kigelh bangin. Dan a nei ua, Laisiangthou a nei ua, prophet zawlnei a nei ua, sinsaktu hoih taktak a nei ua, tua a neihte uh kha Gentelte kiang a na piak sawn dan pen uh kha na dik lou ahi. Tua a dan theih pen uh, a Bible neih pen uh kisaktheihna langin a, amau thupina na gel in a, Gentelte lakah Pathian min zahlak gensiat ana hi daih. Gentelte hotdam malak sangin kha gensiat ana tuak uh ahi, chih kha i theih dia hi. Huaiziakin Israelte'n sap a leh tel a om nasan uh kha fail dimdem uh eive. Thei chiang ve? Fail chihna eive. Huan a, Romte mah bung 9-na, Romte bung 9, tang 1 apan tang 5 tan sim suk leh. Romte bung 9 tang 1 apan tang 5. Khrist ah thutaktak ka gen ahi, ka zuau kei. Kha Siangthou ah ka sia leh pha theihna in leng hon theihpih hi. Ka lungtang ah haksatna thupitak leh lungngaihna dai theilou ka pai hi. Ka unaute salam a ka chipihte sikin, kei pen Khrist a kipan hihtuam khop hialin hamse thuakin om leng ka chi hi. Israel mi ahi ngal ua, ta ahihna, thupina leh thukhun tengteng, dan piakna leh Pathian nasepna a thuchiam tengteng amau a ahi. Ua. Sawltak Paul in a, ka mi ka sa, ka pianken a, ka Juda mipihte a sik leh tang in a, tua mah in a si hilhial leng leh poilou ahi. Hotdam ahih theihna ding un a, a gen ei tel ve lawmlawm a. Sawltak Paul in a, amau hotdamna dingin kei si leng leh poilou ahi, a chihna eive. Dan a nei ua, thukhun a nei ua, sinsaktu a nei ua, Gentile te hilhtu ding in a maw, naupangte hilh ding in a maw, mitmialte pi ding, maw, lamhaite pi tang ding in a, na got in a om ua. Himahleh, tuabang in a, a sepnate ua, a sem buching kei uh. Chi ve? Israel mi ahi ngal ua, ta hihna a nei ua, thupina a nei ua, thukhun tengteng, dan piakna, Pathian nasepna, thuchiam tengteng leh amau a hi vek ahi ve. Himahleh, a hi di bang takin a ana hihlouh ziak un a, hiai sunga kum 400 sung kha, amau dia test exam na kha, ana fail dimdem uh ahi, chih tuni'n thei thak leng uthuai sa hi. Huan a bung 11, tang 11 apan sim suk ni. Bung 11, tang 11 akipan in a. Ahihleh a kisuih uh a puk den na ding uh ahia? Hilou hial ding, a puk ziak un Gentile te kiang a hotdamna a hong tung zota hi. Israel mite hazat dingin. Hia khawl phot zual ni na. Hiai a Israel te a fail ua, a lohsam hithet ua, Pathian akipan in a kamsiam, kampha, kamhoih leng a mu kei uh ahi. Maw, phatna kam leng a za kei uh, a ziak chu a fail ziak un a. Ahihleh hiai a failna pen uh bang a chi a leh, Gentile te a dingin a, Gentile te a dingin a hotdamna hi chi ve. Gentile te a dingin a hamphatna hong suak ahi. Amau tungtawn a Pathian lunggel pen sepsuah hileh, nak thupi lou di ve. Ahihhangin a, hiai tel a om nasan pen i muhsit lou di ahi. Hiai a fail hang un a, Pathian nusia den lou di. Hiai a failna ziak un leng, Gentile te a hamphatna hi kha ban lai ahi chu. Ahihleh ana fail lou un a, Pathian plan bangbang a paisuak hileh, Gentile te a bangzah tan hamphatna hi sawn nawn dia. Chih kha tang 12 na en ni leh. Huchiin a pukna uh bawn khovel hih hauhsakna ahi a, a kiamna uh bawn Gentile te hauhsakna ahihleh, a buchin nawnna uh bangchi phet a hamphatna lian zaw in a zui diam maw, chi ve. Gentile te i hamphatna uh Israel te pukna ziak ahi. Ahihleh ana puk lou a, a paisuak hileh, Gentile te a nak thupi di, chih dan ahi ve maw. Hiai ana fail lou hi zenzen leh i story uh tuam di ve. I tangthu pa gen dan uh tuam di. Maw, i thutak i kipiak sawn dan kha, tua toh kibang khollou di dan ahi ve. Huaiziakin kha, hiai ahi, kum 400 sunga a exam na uh kha, fail dimdem ahih ziak un kha Pathian in a, tua huai felhna pen a kipan a warning i chi hiam maw. Warning pe ding in a, Baptispa Johan hon sawl ei ve. Baptispa Johan hon sawl a, hiai kha warning ei ve. Pathian akipan mi khat sawl in a om a, tua tuh Baptispa Johan ahi. Ahihleh, hiai pan bangchibang in a warning pia hiam chih tuni'n a en leng uthuai sa hi. Baptispa Johan i chih pen kha story theihsa i man in a, saupi gen sawm kei ding a. Hiai hi amah hi koi lak a om a i chih leh, gamdai a om ei ve. Gamdai a om a, khaukhup khong a nei a. Huan a khuaizu. Huan a savun puansilh. A puannak gen ei ve. Gamdai a om a, gamdai chih pen gammang lak ahi a, khuaizu a om a, huan a khaukhup khong a om a, a puansilh, ei puansilh nitente hilou, savun puansilh a hichi a om a, gam lak a, a mul leh kimet lou hichi a kha, hi nai, gamsa hing dan a hing bang mai dan ei ve. Ahihleh hiai pen kha hong pai in a, bang hong gen hiam i chih leh hiai a, hiai pen kha Jerusalem dan in i koih dia. Ma, hiai a hong pai in a, Jerusalem ah thu hong gen ei ve. Amah pen kha, kua i chih leh, Baptispa Johan i chih pen kha, huai a siampu lai maw, siampute khang a hong pai, hong pai, hong pai, a tawpna pen Baptispa Johan ei ve. Huan a zawlneite lak lak a leh a tawpna zawlnei nanung pen ei ve. Luka bung 16 tang 16 na sim uleh kha, Baptispa Johan tan a zawlneite'n thu a gen ua, tua nungsang in a tangthupha kigen ahi chih pan ei ve. Huaiziakin amah kha, Baptispa Johan chih kha, Jerusalem temple a tua siampu hihna nei a, mite sinsakna pe thei ding a, michin khat ei ve. Ahihhangin amah Jerusalem a omlou in a, a polam a gamdai a om in a, hong pai in a Jerusalem a, gamdai a kikoupa aw ka hi kichi in a. A lampite sutang unla, a kuakte vukdim ding, a pawngte suimam ding, a kawite lampi suktang ding, chih nasep nei in a hong pai ahi. Hiai a a nasep pen kha Jerusalem khua kha ama ding a mission field hong ei ve. Thei chiam e? Baptispa Johan a ding a mission field tuh koi ahia chih leh, Jerusalem mission field ei ve. Hiai a bang dia lampi kawi, lampi kuak a, lampi pawng a te sukdim di, repair di chi hiam chih leh, Jerusalem pen tua hun a ding in a gam khangtou, gam changkang ei ve. Economical leh hoih, political leh hoih, khopi leh hoih. Temple kilawm, khovel pumpi kilawm penpen temple a neite ei ve. Ahihleh bangziak a hiai pen gamdai chiam hiam? Bangziak a hiai pen gamdai kichiam hiam? A gamdai taktak pen Baptispa Johan om nai. Himahleh a mission field pen kha gamdai a kikoupa aw chi leh. Hiai gamdai ahihna bangziak a? Laisiangthou nei ua, maw, bu 39 ana nei ua. Sinsaktu Pharisaite, Saddukaite, Herodte hiai om vek ua. Jerusalem temple hoih penpen nei ua. Ahihleh bangziak a hiai pen gamdai hi thei mawk ding hiam i chih leh, gamdai i chih pen kha tui omlouhna, gam keu gam chihna ei ve. Huaiziakin Jerusalem a Bible om in a, a Jerusalem temple om in a, sinsaktu dim om mahleh, hiai ahi, Baptispa Johan in a warning pia ei ve. Nou lawi, hiai sung a gamdai suah nei ve ua. Gamdai ahi, gam mial hilou in a gamdai. Israelte'n a, hiai gamdang a et khempeuhte kha gam mial. Gam mial in a mu a, leh amau omna pen kha gamdai ahihna mu a phawk kei di. Huaiziak gam mial leh gamdai i chih kha a dinmun uh kibang ei ve. Gam mial a chihte kha Pathian thutak theiloute, Gentile mite, milim bete chih khawng i koih a. A gamdai pen kha en khalou ei ve. Tulai i context toh leh kituak mahmah din ka ngaihtuah hi. I etna lam peuh Assam khawng gam mial gam a en. Huai a Hong Kong lam khawng gam mial a en. Philippines khawng gam mial a en. Africa khawng gam mial a en. Cambodia, Kenya, Morocco chih khawng gam mial, gam mial a en mu. Leh ei gam i et leh, ei gam, gam hing a tuan diam, gam vak a diam, hilou. Gamdai hon chi ve Jesu. Huaiziak a mial a omte toh, a gamdai a omte dinmun kibang ei ve. Zong in amah toh kheng mahlou, mi toh kheng kou a chihte toh leh kibang sim phial ei ve. Ahihleh hiai ahi. Gamdai chih chiangin a Pathian thutak omlou. Sinsaknate'n a hotdamna tun nawnlou. Sinsaknate'n Christian gingtute bawl hoih zou nawnlou. Sinsaknate'n khalam a mi pi nawnlou, keu deuhdeuh, keu deuhdeuh, keu deuhdeuh, huaiziak gam keu kichi. Hiai Jerusalem temple hoih penpen bang leng, a tung in a Jerusalem hinna kong ahi a. Mite'n hotdamna muhna ding uh, mite'n thutak sinsakna muhna ding uh himahleh, tun Jesu Baptispa Johan nung in a, kha thum leh kha guk nung in a, Jesu hong pai a, Jesu hong gen bang ahia chih leh, hiai a gamdai, gam mial a chihte uh kha, awlmoh huai sam a leh, tua sang a awlmoh zaw kha gamdai pen a khuate na bang gen. Inchin hiai Jerusalem temple a hoih mahmah, a kisaktheihpih mahmah bang leng, hinna kongpi hilou in a, a min khat a phuah thak om eive, bang ahia chih leh, manthatna kongpi chi ta eive leh. Hiai manthatna kongpi a chih pen kha Jesu a phuah eive. Hiai a mite, mikhialte temple va kithoih ding un, hotdamna mu ding, Pathian akipan hehpihna tang di chihna pi lai. Tun hiai Pharisaite luahna Jerusalem temple ahi ta, Saddukaite'n hiai Jerusalem temple luah in a sinsakna a nei ua, tua ziakin hotdamna leh tung nawnlou, sinsakna dik nawnlou. Huaiziak mai in a Pharisaite sinsakna pan pilvang un, chi in a Jesu nungzuite kiang a gen a. Hiai Jerusalem temple a kisaktheihpih pen uh bang leng, en veng leh chin kha, hinna kongpi hi nawnlou in a, manthatna kongpi chi ve. Hiai Herod temple in a chih theihna bang leng, bang ziak a, point khat hon gen zual leng. Jerusalem temple chih pen kha Pathian in amah min tam a bawl eive. A mite ding a bawl eive. Himahleh Herod temple khong kichi mawk eive. Bang ziak a chih leh Herod temple min puak theihna ding hi khalou eive. Ahihhang in a, hiai hun lai a sinsakna om makaite'n kha Herod kiang a, "Hey, tulai dan leh maw, fund i chi hiam a, a compound bang i bawlna ding uh, a bak i bawlna ding uh, a tung i khuhna ding uh, hiai la room kek leng chia, fund a deih ziak ua government akipan a ngen, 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 ngen un chia kha, Herod bang in leng ana panpih in, a compound bang ana bawlsak, ana cement tet maw, hoihtak ana bawl in, huaite kha, makaite'n kha, 'Hey, chi lou la, kumpi Herod hoih,' chiang in kha, amah min tam di chia, Herod temple kha na chi lai zong." Hiai pen bang leh kha, Jesu a leh zak dah huai khat ahi. Huaiziakin, i mun siangthoute uh, i biakin munte uh, i bangte uh hita hen aw, i compound te hita leh, thil bangkimte i bawlte kha Gentile min khong i tatsak di lou ve. Mihing min khong i piak di hilou ve. Huaiziakin tun a kingaihtuah thak leh i gam sung a bangbang mun poimoh khong mi min tam om dia. I biakin khong en leu chin kha, kuate min tam khong in i bawl ua. Amau dinmun khong ngaihtuah khalou in a, ut ut khong i thuah suk ua maw. Mi maipha i zon luatna lam hi tai, hiai kha, en kha, ei akipan a suak hilou in a, Pharisai spirit i neih ziak a hiai dan om eive. A Pharisai min tam chih chet kei leh chih leh, a Pharisaite lunggulh, a Pharisaite plan, a Pharisaite spirit kha nei lai hi, huaiziakin kha, i biakin hoih taktakte, i center hoih taktakte khong kha, hinna kong ahi kei ve leh chu, manthatna kong hi dia hi chih thei leng uthuai sa e. Kua dik dia leh Jesu dik dia? Answer paper check din hong kuan a. Jesu'n kha, hiai a exam nau kha, kum 400 sung exam nau kha, answer paper check din hong kisa uh. Wah, answer paper ngai khen leh bang a gelh ta mai uh hiam a. Mathai, bung 23. Answer paper a phur huai ve. Mathai, bung 23. Tang 13na. A vekin answer paper chu i en kei di. En leu chin bung 23 tengteng kha answer paper ve ve. Hilele ka deihtuamna ding omte khan sim khe di ka hi. Mathai bung 23 tang 13na. Himahleh nou laigelhmite leh Pharisai lepchiahte aw, na tung uah gik hi. Vangam lampite na khaksak ua, nou lah na lut ngal kei uh. Mi a lut dingte, lut ding leng na phal kei zel uh. Wah. Answer paper a dawn uh kha bang a, vangam kongpi, Jerusalem vangam tunna di pen, kongpi khak. Vangam kongpi khak. Khatna, a result ve. Vangam kongpi a kihongsa, amau a khak tua pang. Amau leh lut lou ding un, a lut utte leh lutsak lou. Hilai ve Laisiangthou genna. Answer a fuhna hia leh. Huan a, tang 15na. Nou laigelhmite leh Pharisai lepchiahte aw, na tung uah gik hi. Phungkai khat lel bawl dingin tuipi leh gam na pai kimvel ngal ua, huchibang a hong om takin amah noumau leh nih in gawtmun ta in na bawl uhi. Phungkai khat zong dingin a, Gentile gam mial akipan a, gamdai a hon pi dingin a, gam mial akipan a, gingtu khat hong pai chiangin kha amau leh nih in a, chi amau sang a thupi zaw a, gawtmun ta suah te le. Gawtmun ta, gawtmun ta suah. Huaiziakin a, Pathian thu a genna uh, a present na lam uh ahi. A Pathian thu a dik kei chih lampang hilou in chin. A genna, a gentute, ana pesawnte a ding a diklou tampi om hi chihna ve. Huaiziakin a, hiaite ve, tuni a, vangam kongpi khak kha, gawtmun ta a bawl thei lel khong ahi uleh chu, Jesu kam khat leh phat lou di mai ve. Huaiziakin a, Pharisaite kiang a Jesu'n a, na hih hoih ve, na temple uh hoih e, hiai tan na society na tung ding uh kipak hoih chi lou in chin. Kam khat leng phatna, well done chih kampau leh za lou ve. A ziak chu, they don't deserve it. Oh, huaiziakin kha, hiai ngaihtuah leh. Ahihleh, sinsakna diklou chih koi a kipan a leh? Sinsakna diklou Korea kipan i thah kei a. Sinsakna diklou China kipan i thah kei a. Sinsakna diklou Africa kipan, America kipan i thah kei a. Sinsakna diklou Judate society a kipan ahi ve. A diktak a na theih nop uleh, sinsakna diklou bang ahia chih leh, vangam kongkhak khakte, vangam a tun lou a gawtmun tun sinsaknate ve, sinsakna diklou. Huaite sinsakna kha, a content bang hi hiam, a Bible mai ve a zat uh kha amau leh. Ahihleh, hiaite sinsakna bang hi diam, hiaite sinsakna diktak theilou pi a. Kuate hiam khat khong, huaite kal, huaite kal, huaite diklou, huaite diklou chih khong bang leh, lauhuai pi khat hi ve. A ziak chu nang na theih kei leh, na et chet a na mu ahih, na gen ahih kei leh, midangte gen khong gen sawn na gen. Diklou kha di. Huaiziakin a, hiai a Judate society hoihtak a kibulphuh thipthep a om, temple hoihtak nei uh, sawi ling vualzawhna lou di khop a kha, system kipan nei uh, Jesu hong pai in a, amah kiang hong pai a. Huchiin a, hiaite'n a, Juda mite'n a et chiang kha, huai pa Jesu chu cult. Jesu diklou ahi chihna a ngoh uh ve ta. Ahihleh Jesu lam a thu hon gen in a, Jesu thu hon gen chiangin kha, Peter te khong hon mu chian ua, Johan te khong hon mu chian ua, Andrew te khong hon mu chian ua, nungzuite a tom a gen in a, sawltak Paul nasan bang leh hon mu chian tai ve. Ahihleh hiai a Jesu Khrist te kha bang chi leh, Nazarene group chi uh, Nazarene, oh, Nazarene te pawlpi, Nazareth te pawlpi chi a min bang vuahsak zen uh ve maw. Ahihleh hiaite kha, sawltak Paul te, Peter te, Simon te, Andrew te'n kha, hiai a sanggamte uh et chiang kha, oh, mai zen, mangthang nei lam kitheilou nei ve ua. Sinsakna diklou zui nei lam kitheilou nei ve ua, chi a kigen. Ahihleh, Jesu toh Pharisaite kua cult ahi di ua leh? Gen ua leh. Ana kidong ua leh. Sinsakna diklou taktak a thei nuam i leh, Jesu sinsakna toh Pharisaite sinsakna koi diklou chi di hia leh? Hiai ve hong kipatna. Hiai sinsakna tuin a Pharisaite a min pu in a om nawn kei ua, a min a om kei a. Himahleh a kha uh, a deih lam uh, a ut lam uh, a lungsim lam uh, a tup lam uh kha, hiai a i Jerusalem context a Jesu hun lai en leu chin kha, tua i society toh leh kibang mahmah ei ve. A shadow ahi phial ka chi ve. America te society khong a thupi di ahi kei. London te ahia, Japan te ahia, Korea te ahia, i va, huaite i leh a dan om lai inte. Huai dan khong a i kibulphuh sawm leh dan om lai. Hilele, ei loi huaite sang a thuk zaw pai ta hang a, Juda te society toh kichimat gawp tai ve leh. Catholic dan bang a zui hilele, a dan om lai, nep om lai hilele, huaite sang a thuk zaw lut in Pharisaite dinmun kha sawk suk i ta ve. Huaiziakin kha, hiai hi hoihtakin ngaihtuah leng. Sinsakna diklou hiai a bu 27 hong pai thak omte kha, Jesu Khrist a kipan a, Matthai a kipan a, bu 27 hong kipan. Hiai 39 toh 27 kikal a, tua ei lak a hong tang lellel tuh, a hiai leh tel kha, a hiai leh tel kha, huai mix khawm vekin chin. A diklou koi a, a dik a chih leh theilou. Huai ve, Jesu'n, ka nungzui na hih uleh, thutak na thei di ua, thutak na suaktasak di chi. Huai thutak theilou pi a kha, mangthang na hih lam na kithei kei ding a, thutak theilou in a, khem a om na hih lam na kithei kei ding a, thutak theilou in a, Pathian thu manglou na hih lam na kithei kei ding a. Thutak non theih chiangin a, oh, ka hun paisa diklou hi ve leh, khem a om ka hi ve leh chih non thei khe dia maw. Thutak non theih chiangin kha, oh, mai zin. Mangthang ka hi ve leh, chih hong kithei pan di nei ve. Ahihleh, ngaihtuah leh, hiaite lou kha mangthang kikoih ut mawngmawng lou. Khem a om chih leh kikoih ut mawngmawng lou te ve. Huai attitude ve tulai mipite attitude leh hi zaw mah maw. Mi lungsim putdan toh, Judate lungsim putdan leh kibang chet ei ve tulai kha. Huaiziakin kha, ngaihtuah vengveng o. Hiai kha i theih chet dia hoih sa ka hi. Hiai a, hiaite sinsakna a content kha bang a chih kha next class a gen ut kei ve. Huaiziakin kha, tuan chu gen sau man lou di kha i man in a, hiai teng kha i gen phot dia. Hiai a kum 400 sunga ana felna uh kha i gen a. Huan a Jerusalem hong tun tan ua, a khelhna, a sinsakna diklou ahihdan kha i mu a. Huaiziakin sinsakna diklou hong kipatna i chih kha, a taktak hong kipatna kha hiai bul om lak hi ve. Huaiziakin tuni'n a, i biakin hoih ziak khong kisa thei kei ni. Christian kum 100 i ching khit ziak kisa thei kei ni. Midangte pai hial a lel i chi hiam maw. A pai lel chih khong leh pau di hilou ve. Gam mial toh gam dai a dinmun kibang hi chi thei di. A lel toh a tunglou kibang hi. Ei a lou peuhmah a lel khong hisak maimai ei lou na. Ei doctrine chih ni, ei sinsakna lou peuhmah a lel, a pai hial kichi. Huai kha a thu di hilou, kammal hoih hilou ve ve. A lel i chih toh a tunglou i chih kibang. Hiai lel i chih toh a tunglou i chih pen kha, ling khong i kimawl chiang, i ling in a tukna di mun a tuk kei a, a tuk zoh kei leh leh a kisi, a kheng leh leh kisi, a lel i chih te huaite lel, a tunglou te leh a lel toh a dinmun kibang ei. Huaiziakin tuni'n a ngaihtuah ve mong le chin, ei mi context bang en leng kha, ei loi kha koi leng a lel lam a i pan khak kei leh leng, a tunglou a pang kha ve ve. Huai a lel toh a tunglou a dinmun kibang. Gam mial a om toh gam dai a dinmun kibang hi. Huaiziakin dinmun thei chian ni. Sinsakna diklou koi a kipan hiam? Kimawng ngoh vengvung kei ni. A thudik i theihna dingin a, tukhawm in a, enkhawm ni. Bang ahia diklou? Tangtawn Laisiangthou, laibu, Bible bu 39 mahmah tawi ve vua, gawtmun a lut lailai dite khong toh i kibat khak di lah huai sa ve ve. Huaiziakin a, na mit a mial kei a, na lungsim a veng a, maw, sum leh pai na nei a, tutkhawmna di hun Pathian a pe lai ahi. Enkhawm ni, sutkhawm ni, a diklou om leh diklou kichi ni, a dik om leh dik kichi ni, a diklou te pai a dik ahih leh dik chi ni. Maw, huaiziakin kha, hiai hi tuni hiai Bible class tungtawn in a, thudik tak hon thei chian le chin chih hon deihsak lou mahmah ka hi. Chih tuni'n a kon gen a, Toupa'n thu i gente i tan chiat in vualzawl hen aw.